Hello, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ haꞈ leh daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ chehˇ tcuh laˇ peuˬ ve pa taw, awˉ lawˉ peuˬ G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ lehˬ, 2022 hk'awꞈ November pa 27 nyi, shiˉ nyi, Laˇ huˍ yaˇ ve awˬ nyi g'aw kuiˬ awˬ hk'aw mawꞈ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui teˇ geh henˇ yuˬ tuˬ awˬ pon leuˆ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu lehˬ, 1 Peˍtruˆ liꞈ ka naˉ ve 2 maˬ ka naˉ 9 maˬ, 1 Peˍtruˆ liꞈ ka naˉ ve 2 ka naˉ 9. Nawˬ hui lehˬ G'uiˬsha leuˆ yuˬ ve chaw ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Jawˇmawˇ G'uiˬsha ve paw hkuˇ kaꞈ nawˬ hui hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ hui daꞈ kehˬ ve mvuhˇmiˬ yaˇ hpehꞈ leh, G'uiˬsha ve awˬ yaˇ awˬ duˬ awˬ tehˬ awˬ na hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ ve daꞈ jaˇ ve awˬ g'euˆ awˬ hk'aw lo loꞈ la tuˬ, naˆ hoꞈ ve awˬ hk'aw lo yawˇ nawˬ hui htaꞈ ku tawˆ taˍ peuˬ. Hk'e te leh, yawˇ ve daꞈ jaˇ ve awˬ lawn shu htaꞈ k'aoˍ maˍ piˇ-oˆ. Nawˬ awˬ to a shu htaꞈ yuˬ tehˆ nyi chehˇ ve le. A loˬ, tawˍ maˇ g'a. A loˬ, awˬ yeˇ chi ve taˆ cheˆ maˇ g'a tehꞈ k'oˆ chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ htaꞈ yawˇ ve saˍ laꞈ chi na nyi ve yoˬ. Nawˬ meh tzuhˬ yeˇ, shuˉ yeˇ, fiˍ yeˇ, maˇ daꞈ ve awˬ yeˇ teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ meh tawˍ maˇ g'a k'oˆ chehˇ ve meh. Nawˬ awˬ to htaꞈ nawˬ aˬ htoꞈ ma ve htaꞈ ca shawˍ tehˆ nyi chehˇ ve le. Fiˍ dawˬ paˍ, shuˉ dawˬ paˍ, tzuhˬ dawˬ paˍ, chaw haiˬ paˍ teˇ hpaˍ ve awˬ hk'ehꞈ awˬ hk'aw lo ceh nawˬ chehˇ leh, nawˬ hk'aˇ nawˬ dawˇ nyi chehˇ ve laˇ. Oˇ hk'e k'o, nawˬ ve awˬ yeꞈ chi ve teˇ hpaˍ nawˬ taˆ g'a tuˬ maˇ sha. Yaꞈ hk'aˇ, nawˬ lehˬ nawˬ aꞈ kehˉ shiˍ ve, puiˉ ve, cheuˬ ve, daꞈ ve, cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ chiˇ nyi leh, nawˬ ve taˆ maˇ g'a, tawˍ maˇ g'a ve htaꞈ nawˬ tawˍ k'o, nawˬ ve awˬ yeꞈ chi teˇ hpaˍ tawˍ g'a taˆ g'a tuˬ yoˬ tehꞈ dawˇ hk'aˇ piˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, shaˍ g'aꞈ paˍ geh awˬ chawˇ te k'o, henˇ g'a tuˬ ve cuˇ yiˍ awˬ shaˍ g'aꞈ ve cuˇ yiˍ ceh hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˇ ca paˍ geh awˬ chawˇ te k'o, g'a tuˬ ve cuˇ yiˍ awˬ ngaˇ ca paˍ ceh hpehꞈ ve yoˬ. Tzuhˬ dawˬ paˍ, shuˉ dawˬ paˍ, fiˍ dawˬ paˍ, yaˇ fiˍ yaˇ maˆ dawˬ paˍ teˇ hpaˍ geh awˬ chawˇ te k'o, g'a tuˬ ve cuˇ yiˍ kaꞈ chi hk'e dawˬ ve cuˇ yiˍ ceh hpehꞈ ve yoˬ. Chaw haiˬ geh awˬ chawˇ te k'o, haiˬ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ ceh tiˉ nawˬ ngaˬ hui henˇ g'a tuˬ yoˬ. Maˇ daꞈ ve haiˬ ve chaw geh ngaˬ hui awˬ chawˇ te leh hk'aˬ hk'e te leh daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ g'a tuˬ le. Chi pa taw, Chiˇ mvuh liꞈ teˇ awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve, haiˬ ve chaw, dawˇ hk'aˇ piˇ ve htaꞈ maˇ na yuˬ ve chaw, venˇbaˆ yaꞈ k'aw htaꞈ maˇ te toˇ ve chaw, G'uiˬsha htaꞈ maˇ shawˍ maˇ caˆ te ve chaw geh awˬ chawˇ maˇ te ve chaw g'a ha lehˬ ve yoˬ. Awˬ chawˇ maˇ te ve maˇ ca henˇ yuˬ ceh tiˉ maˇ heˆ. Yawˇ lehˬ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ mvuhˇ lawꞈ k'aw mvuhˇ hpeuꞈ henˇ yuˬ tcuhˉ taˍ ve, daꞈ ve ngaˬ hui aꞈ kehˉ daꞈ ve, ngaˬ hui aꞈ kehˉ cheuˬ ve puiˉ ve chaw htaꞈ ngaˬ hui chiˇ nyi leh henˇ yuˬ htaˇ hehꞈ, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve chi awˬ hk'ehꞈ k'awꞈ mvuh la tuˬ ve, ngaˬ hui aꞈ kehˉ daꞈ ve cheuˬ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ chiˇ nyi leh k'awꞈ henˇ yuˬ-a k'o, ngaˬ hui tawˍ maˇ g'a taˆ maˇ g'a ve awˬ yeꞈ teˇ hpaˍ kaꞈ ngaˬ hui baˬ g'a tuˬ ve, chi pa taw vaꞈ hk'e chaw pui hk'e cawˬ ve mehˍ. Oˇ hk'e ve hk'aw ceh ngaˬ hui chehˇ taˍ ve k'o, hk'aˬ hk'e te leh ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ ca daꞈ la g'a tuˬ maˇ heˆ pa taw, yaꞈ shawˉ naꞈ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ hpaˍ a shu yawˇ awˬ to htaꞈ a shu htaꞈ ca shawˍ tehˆ nyi chehˇ ve le. Ngaˬ hui chi a shu htaꞈ chiˇ nyi chehˇ ve le. Ngaˬ hui chi chiˇ nyi chehˇ ve laˇ. Ngaˬ hui chi awˬ hawˉ lo nyi yaꞈ leh awˬ hawˉ chehˇ ve chaw hk'a shuˍ ngaˬ hui hpehꞈ chehˇ ve laˇ. Chi ve htaꞈ feuˍ g'a tuˬ awˬ pon, tcuh yaˇ uiˍ Peˍtruˆ yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ k'oˆ piˇ taˍ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ cuˇ leh teˇ geh henˇ yuˬ gaˇ ve yoˬ. Oˇ ve lehˬ, 1 Peˍtruˆ liꞈ ka naˉ ve 2 ka naˉ 9 awˬ hk'aw lo bvuhꞈ taˍ laˇ ve awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ g'a mawˬ ve awˬ lawn peu teˇ maˬ, nawˬ hui lehˬ G'uiˬsha leuˆ yuˬ taˍ ve chaw ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ ce. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve, htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a taˍ ve ngaˬ hui teˇ hpaˍ lehˬ, aˬ htoꞈ ma chaw ceuˬ le. Ngaˬ Laˇ huˍ, Aˬ hkaˍ, Piˇ chawˇ, Aˉ vaˬ, Hehˉ paˍ, Kaˇlaˇ, chi ve a k'oˆ chehˇ ve maˇ heˆ. Ngaˬ hui lehˬ G'uiˬsha leuˆ yuˬ taˍ ve chaw ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ ce. Awˬ lawn chi ve htaꞈ ngaˬ hui bon maˍ ve liꞈ ka naˉ ve 4 maˬ ka naˉ 20 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ g'a mawˬ ve yoˬ. Bon maˍ ve liꞈ ka naˉ ve 4 ka naˉ 20 awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha lehˬ nawˬ hui htaꞈ yawˇ ve chaw hpehꞈ la piˇ lawˬ tuˬ, aˬ miˍ buiˬ hpfuh hpehꞈ ve Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ hk'aw nawˬ hui htaꞈ yuˬ tawˆ laˇ taˍ peuˬ ve yoˬ. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha leuˆ yuˬ taˍ leh, G'uiˬsha yawˇ ve chaw hpehꞈ tcuh piˇ taˍ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Aˬ htoꞈ ma pa taw G'uiˬsha yawˇ chaw chi teˇ shaꞈ yawˇ leuˆ yuˬ leh aˬ htoꞈ ma te tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve le. Aˬ miˍ buiˬ hpfuh hk'e hpehꞈ ve, moˬ naˆ hoꞈ hk'e hpehꞈ ve Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ lo te leh ponˬ tawˆ la tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve ce. Hk'aˬ peu piˇ tuˬ le. Hkuiˇ jaˇ daꞈ jaˇ ve pehˇ g'uiˬ nuˇ cuˉ g'uiˬ tawˆ ve mvuhˇmiˬ tehꞈ k'oˆ ve Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo chehˇ leh, mvuhˇmiˬ lo chaw ceuˬ lonˉ leh G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la ve chaw ceuˬ hpehꞈ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha leuˆ yuˬ ve. Chi pa taw oˇ Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ lo G'uiˬsha yawˇ hui htaꞈ ponˬ piˇ ve, heh puiˉ hk'aw lo shehˍ k'ai piˇ ve, Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ lo gaˬ ve maꞈ bawˆ leh g'aˇ ve oˇ kaˬ lo mvuhˇ kawˍ miˬ kawˍ leh, jawˇmawˇ teˇ hpaˍ teˇ ceuˬ peuˬ teˇ ceuˬ hpehꞈ la ve. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha hkawˇ maˇ na pa taw awˬ leh meuˇ Baˍbuˍlonˍ mvuhˇmiˬ lo shu ce g'a te ve, G'uiˬsha k'awꞈ ha k'aˉ piˇ leh teˇ pawˆ k'awꞈ k'awꞈ la ve awˬ lawn chi teˇ hpaˍ chi k'awꞈ nyi-a k'o, G'uiˬsha lehˬ yawˇ ve chaw ceuˬ htaꞈ teˇ pawˆ peuˬ teˇ pawˆ ga piˇ, G'uiˬsha hkawˇ maˇ na laˇ k'o, teˇ pawˆ peuˬ teˇ pawˆ ciˍ yanˍ piˇ, peuˬ k'o teˇ pawˆ k'awꞈ htaiˍ hk'awꞈ piˇ te leh, G'uiˬsha yawˇ geh cawˬ ve daꞈ ve awˬ bon piˇ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ chi teˇ ceuˬ lehˬ, G'uiˬsha leuˆ yuˬ taˍ ve chaw ceuˬ hpehꞈ ve hk'a shuˍ, miˬguiˬ hk'oˆ cuˇ yiˍ kaꞈ cawˬ jaˇ le, hpu shi kaꞈ peh jaˇ le, G'uiˬsha awˬ bon naꞈ ve chaw ceuˬ hk'a dehꞈ hpehꞈ ve, shehˇ de haˉ pui de awˬ hk'aw lo kaꞈ muiˬ caˇ vaˇ caˇ ve teˇ ceuˬ cuˇ yiˍ hk'a biˇ g'a ve awˬ hk'aw lo, miˬguiˬ htaꞈ uˉ peunˍ chehˇ ve chaw teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ g'awˬ hk'aˆ maˇ g'a. Chi pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ taˍ ve ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha leuˆ yuˬ-a ve chaw ceuˬ yoˬ. Aˬ htoꞈ ma te dawˆ e chehˇ tuˬ loˍ le. Ngaˬ hui ve chaw liˇ vaˇ liˇ maˇ daꞈ aˬ htoꞈ ma k'oˆ chehˇ tuˬ loˍ le. Ngaˬ hui G'uiˬsha ve chaw ceuˬ hpehꞈ ve, G'uiˬsha leuˆ yuˬ-a hpehꞈ ve, chi pa taw G'uiˬsha bon naꞈ laˇ chehˇ ve, G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ chehˇ ve, G'uiˬsha ga laˇ chehˇ ve chaw ceuˬ hpehꞈ ve pa taw, G'uiˬsha hkawˇ htaꞈ hk'a leh na leh, G'uiˬsha tcuh laˇ ve kanˉ htaꞈ ngaˬ hui te ve k'o, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ ba tawˆ la tehꞈ yoˬ. Ngaˬ hui maˇ na k'o tiˉ k'o leh, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ ciˍ yanˍ laˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ tuˬ cawˬ ve pa taw, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ yawˇ ve chaw ceuˬ hpehꞈ la piˇ taˍ ve k'oˆ ve htaꞈ maˇ leunˇ tcuh gaˇ. Ngaˬ hui lehˬ G'uiˬsha ve chaw ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ yoˬ law k'o, Jawˇmawˇ G'uiˬsha ve paw hkuˇ kaꞈ nawˬ hui hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve le. Ma ve Liꞈ hpu teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ, jawˇmawˇ teˇ hpaˍ ve awˬ hoꞈ awˬ ha, paw ve sha ve, taˍ uiˍ laˇ ve, chiˇ mvuh laˇ ve teˇ hpaˍ hk'a biˇ g'a taˍ ve paw hkuˇ teˇ hpaˍ tehꞈ k'oˆ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Liꞈ hpu hk'aw lo paw hkuˇ teˇ hpaˍ lehˬ, awˬ kaˍ awˬ nu ve mvuhˇ yaˇ miˬ yaˇ teˇ hpaˍ aꞈ kehˉ G'uiˬsha neˇ jaˇ leh, G'uiˬsha awˬ paˇ lo chehˇ leh, shu taˍ uiˍ yawˆ yan jaˇ ve chaw hpehꞈ ve yoˬ le. K'oˆ gaˇ ve awˬ paw hkuˇ k'oˆ ve teˇ hpaˍ chaw G'uiˬsha geh naꞈ uˉ te tuˬ, G'uiˬsha ve kanˉ te tuˬ, G'uiˬsha tanˇ tuˬ tanˇ piˇ tuˬ awˬ pon, awˬ pon hpehꞈ ve pa taw, G'uiˬsha ve paw hkuˇ kaꞈ ngaˬ hui hpehꞈ ve. Chi pa taw ngaˬ hui G'uiˬsha geh bon lawˬ hpehꞈ ve, G'uiˬsha hto piˇ hpehꞈ ve, G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ te hpehꞈ ve, chi hk'e le ve a hkaw-anˬ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ taˍ laˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui teˇ hpaˍ lehˬ pehˆ pehˆ maˇ heˆ. G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo teˇ nyi le le k'ai chehˇ leh, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo teˇ nyi le chehˇ taˍ leh, yawˇ ve kanˉ htaꞈ g'a te chehˇ ve paw hkuˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve mehˍ. A shu yawˇ awˬ to htaꞈ pehˆ pehˆ maˇ g'a dawˇ tuˬ awˬ pon shaˍ tiꞈ te tcuh gaˇ ve yoˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ yoˬ law k'o hk'e leh, nawˬ hui daꞈ kehˬ ve mvuhˇmiˬ yaˇ hpehꞈ ve yoˬ ce. Daꞈ kehˬ ve mvuhˇmiˬ yaˇ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve. K'o daꞈ kehˬ ve mvuhˇmiˬ yaˇ k'oˆ ve chaw, hk'aˬ hk'e ve htaꞈ k'oˆ gaˇ chehˇ ve le le. Tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ ve 20 maˬ, Tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ ve 20 ka naˉ 28 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ hk'aˬ hk'e bvuhꞈ taˍ le tehꞈ k'oˆ k'o, nawˬ hui lehˬ a shu yawˇ awˬ to htaꞈ maˇ k'oˆ, yawˬ awˬ moˍ hk'a peu-eˬ htaꞈ maˇ k'oˆ, hk'a dehꞈ nyi haꞈ shaˉ-oˆ. Jawˇmawˇ G'uiˬsha lehˬ yawˇ ve awˬ suhˍ vuiˬ yuˬ taˍ ve awˬ moˍ htaꞈ caˍ piˇ taw piˇ tuˬ, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu nawˬ hui htaꞈ nyi haꞈ shaˉ leh, nyi haꞈ shaˉ shehˍ hpaˇ hpehꞈ la piˇ taˍ peuˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Tiˇtuꞈ liꞈ ka naˉ ve 2 ka naˉ 14 awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ taˍ le tehꞈ k'oˆ k'o, Tiˇtuꞈ liꞈ ka naˉ ve 2 maˬ ka naˉ 14 awˬ hk'aw lo, yawˇ lehˬ venˇbaˆ hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo nawˬ hui htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ tuˬ maˇ k'oˆ, yawˇ awˬ to awˬ pon daꞈ ve kehˬ ve chaw teˇ ceuˬ cawˬ la tuˬ maˇ k'oˆ, yawˇ ve awˬ to htaꞈ tanˇ piˇ ve yoˬ. Chaw oˇ ve teˇ ceuˬ lehˬ, daꞈ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ te gaˇ jaˇ ve nyi ma cawˬ tuˬ yoˬ. Eˇfeˇsuꞈ liꞈ ka naˉ ve 2 maˬ, ka naˉ 10 maˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ, awˬ lawn k'o, nawˬ hui htaꞈ yawˇ te taˍ ve yoˬ. Nawˬ hui daꞈ ve kanˉ te tuˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo yawˇ ngaˬ hui htaꞈ hpanˍ taˍ ve yoˬ. Daꞈ ve kanˉ oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui te k'ai tuˬ awˬ pon awˬ g'uˇ suhˍ htaˇ kaꞈ G'uiˬsha gu taˍ peuˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve ngaˬ hui teˇ hpaˍ lehˬ, daꞈ kehˬ ve chaw ceh maˇ heˆ, daꞈ ve kanˉ htaꞈ te tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Daꞈ kehˬ ve tehꞈ k'oˆ htaˇ, awˬ hpawˇ heuˆ tuˬ ve yaˇ miˇ haˉ hk'a shuˍ teꞈ chiˉ venˇbaˆ taˍ tuˬ maˇ cawˬ ve, a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ k'oˆ ve hk'e le, te ve kanˉ teˇ hpaˍ k'o kaꞈ venˇbaˆ taˍ tuˬ maˇ cawˬ htaˇ hk'a gaˬ G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ te puiˉ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, daꞈ ve kanˉ htaꞈ te leh htaiˍ hk'awꞈ ve g'a ve maˇ heˆ k'oˆ htawˇ, htaiˍ hk'awꞈ ve g'a taˍ ve ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ k'o, daꞈ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ yaw ve, daꞈ ve hk'aw lo a shaꞈ teꞈ ve leh daꞈ ve kanˉ htaꞈ te tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ leuˆ yuˬ taˍ ve daꞈ kehˬ ve chaw hpehꞈ tcuh laˇ taˍ ve yoˬ. Hk'a dehꞈ venˇbaˆ yaˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo fuiˍ teh taˍ ve, fuiˍ tawˆ taˍ ve chaw hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui na g'a tuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Leh awˬ nu teˇ maˬ k'o, G'uiˬsha ve yaˇ awˬ yaˇ awˬ duˬ kaꞈ nawˬ hui hpehꞈ ve yoˬ ce. Ngaˬ hui lehˬ G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. 1 Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 5 1 awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ Hkriꞈ tehꞈ hk'a yonˍ ve chaw hk'a peuˬ lehˬ, G'uiˬsha ve awˬ yaˇ awˬ duˬ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ yaꞈ shawˉ naꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve tawˇ hkawˇ chaw, ngaˬ hui a shu yawˇ awˬ to htaꞈ Miˬguiˬ venˇbaˆ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ taˇ ca shawˍ tehꞈ guiˇ. Yawˇ hui htaꞈ maˇ shuˍ. Ngaˬ hui teˇ hpaˍ chaw G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui htaꞈ leuˆ yuˬ taˍ ve yawˇ ve chaw ceuˬ hpehꞈ tcuh laˇ ve, paw hkuˇ hpehꞈ tcuh laˇ ve, daꞈ kehˬ ve chaw hpehꞈ tcuh laˇ ve, G'uiˬsha ve awˬ yaˇ awˬ duˬ ngaˬ hui htaꞈ hpehꞈ tcuh laˇ ve, ca taw ngaˬ hui teˇ hpaˍ hpehꞈ ve chi awˬ mvuh jaˇ kuiˬ lo cawˬ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw nawˬ hk'aw lo maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ baˬ maˇ baˬ g'a tuˬ ca hpehꞈ chehˇ le. Mvuhˇ naw yaˇ hk'a shuˍ nawˬ daꞈ kehˬ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ cawˇ ve kaꞈ, miˬguiˬ yaˇ hk'a shuˍ nawˬ chaꞈ chiˇ ve htaꞈ nawˬ te chehˇ le. Nawˬ awˬ to htaꞈ nawˬ maˇ shiˍ ve pa taw, nawˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ nawˬ maˇ shiˍ ve pa taw, chi hk'e hpehꞈ la ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui lehˬ miˬguiˬ htaꞈ caˇ daꞈ ve chaw maˇ heˆ. Ngaˬ hui g'a kaˇ jaw ve a poˍ cawˬ ve hk'e le, aˉ ceˬ lonˉ, aˉ ceˬ yehˉ teˇ hkeh htaꞈ g'awˆ veu laˇ ve shaˍ bawˆ paˍ chi aˉ hk'aw lo hu a ve, aˉ ceˬ ehˉ chi kaꞈ chi hk'e htaˇ k'aꞈ taˍ leh aˉ hk'aw lo hu ve g'aˆ teˇ hpaˍ geh uiˍ la ve pa taw, yawˇ kaꞈ uiˍ la kaꞈ, awˬ mvuh beuˉ-e tawˍ laꞈ k'oˉ cawˬ leh, naˍ hk'awˇ k'awꞈ-e cawˬ kaꞈ, mawꞈ k'aw k'awꞈ-e cawˬ leh, hkui shiˍ k'oˉ hk'a biˇ cawˬ kaꞈ, g'aˆ hk'e le miˬ chaˇ hk'oˆ teˇ gaˆ caˇ chehˇ ve. Teˇ nyi htaˇ, yawˇ hk'e le ve aˉ ceuˬ lonˉ teˇ hkeh ponˬ yaꞈ la leh g'aˆ htaꞈ ca sheˍ la teˇ htaˇ, yawˇ chehˇ-a piˇ ve mawˬ leh cheˇ g'aꞈ k'ai leh, maˇ k'awꞈ chehˇ leh suh k'aˉ hk'oˆ mui leh nawˬ meh aˬ htoꞈ ma te chehˇ le k'oˆ ve. Awˬ hawˉ lo yeˇ ve aˉ ceˬ chi nyi po htoˇ nawˬ meh ngaˬ shuˍ jaˇ neˬ k'oˆ ve, yawˇ ngaˬ hui aˉ ceˬ ngaˬ hui a coˇ mvuh jaˇ kuiˬ mvuh hpeˇ lo ceh tiˉ ponˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Maˇ heˆ de ngaˬ poˆ ngaˬ uiˍ la ve a taˍ leh teˇ pawˆ kaꞈ ngaˬ maˇ ponˬ jaw, chi ngaˬ ve awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ paˆ teˇ hpaˍ hk'e le choˬ kaˬ lo miˬ chaˇ tiˉ gaˆ caˇ chehˇ ve k'o, maˇ heˆ nawˬ ngaˬ hui hk'e le ve aˉ ceˬ co-e ponˬ a nyi k'oˆ leh ponˬ maˍ piˇ ve, yawˇ kaꞈ ponˬ a nyi ve yoˬ. Ponˬ g'a ve law ceˇ. Oˇ ve teˇ nyi htaꞈ taˍ leh yawˇ lehˬ miˬ chaˇ hk'oˆ g'aˆ geh maˇ chehˇ-oˬ. Mvuhˇ hpeꞈ lo ponˬ leh aˉ ceˬ k'awꞈ te k'ai ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve a poˍ kaꞈ cawˬ ve. Chi a poˍ yoˬ. K'oˆ gaˇ ve ngaˬ hui kaꞈ miˬguiˬ htaꞈ caˉ daꞈ ve chaw maˇ heˆ. Nehˬ ve chaw teˇ hpaˍ ve taˇ ca shawˍ tehˆ nyi ngaˬ hui lehˬ, G'uiˬsha leuˆ yuˬ taˍ ve chaw, G'uiˬsha ve paw hkuˇ, G'uiˬsha ve daꞈ kehˬ ve chaw, G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve, venˇbaˆ yaˇ miˬguiˬ yaˇ htaꞈ taˇ ca shawˍ tehˆ nyi. Chi pa taw venˇbaˆ yaˇ miˬguiˬ yaˇ teˇ hpaˍ ve maˇ daꞈ ve awˬ liˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui taˇ ca k'a suh chehˇ. Tzuhˬ dawˬ ve, shuˉ dawˬ ve, fiˍ dawˬ ve, yaˇ fiˍ yaˇ maˇ dawˬ ve, bvuhˆ ve leh awˬ yehˬ kuiˉ caˇ ve, caˇ poˬ caˇ leuˆ ve, caˇ bvuhˆ dawˬ bvuhˆ ve, pyawˬ ve, taˇ pyawˬ te ve, ha lehˬ tuˬ te ve, awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ k'oˆ ve chaw ngaˬ hui G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ te tuˬ ve kanˉ maˇ heˆ. Chi teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'a chehˇ ve k'oˆ ve chaw ngaˬ hui chi a shu yawˇ awˬ to G'uiˬsha ve yaˇ, ngaˬ hui a shu yawˇ ve awˬ htaiˍ mvuh jaˇ ve k'oˆ ve htaꞈ maˇ shiˍ pa taw hpehꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw yaꞈ shawˉ naꞈ ve awˬ yanˇ htaꞈ tanˬ leh ngaˬ hui teˇ hpaˍ lehˬ, awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo ponˬ tawˆ e ve chaw hpehꞈ ve pa taw, shuˉ yeˇ kaꞈ tawˍ g'a piˇ-oˆ, tzuhˬ yeˇ kaꞈ tawˍ g'a piˇ-oˆ, biˬ yaˍ dawˬ ve kaꞈ jehˇ g'a piˇ-oˆ, yaˇ fiˍ yaˇ maˇ caˇ ve kaꞈ jehˇ g'a piˇ-oˆ, ha lehˬ tuˬ te ve taˇ pyawˬ te ve kaꞈ ponˬ k'ai g'a piˇ-oˆ, caˇ leuˉ dawˬ leuˉ ve caˇ bvuhˆ dawˬ ve hk'a peuˬ kaꞈ ponˬ k'ai piˇ-oˆ. G'uiˬsha ve yaˇ hk'a shuˍ daꞈ kehˬ ve hteˇ cawˇ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ leh a shaꞈ teꞈ sha ve a shaꞈ teꞈ pyawˬ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ piˇ-oˆ. Awˬ kaˍ awˬ nu chaw teˇ hpaˍ mawˬ htaˇ, chi hk'e caˇ chehˇ dawˬ chehˇ ve te chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ mawˬ htaˇ, awˬ, yawˇ hui awˬ G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ maˇ heˆ leh, yawˇ hui awˬ miˬguiˬ yaˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ taw miˬguiˬ ve awˬ liˇ htaꞈ te ve, ngaˬ hui awˬ G'uiˬsha ve yaˇ hpehꞈ ve pa taw miˬguiˬ ve awˬ liˇ htaꞈ maˇ te tehꞈ, ngaˬ hui a shu yawˇ ve nyi ma htaꞈ yuˬ uiˍ yuˬ mvuh ve awˬ hk'aw lo awˬ htaiˍ htaꞈ yuˬ mvuh leh a shaꞈ teꞈ k'ai tuˬ loˍ ve yoˬ. Oˇ hk'e te htaˇ daꞈ jaˇ ve miˬguiˬ ve awˬ g'euˆ, miˬguiˬ ve aˉ lehꞈ ngaˬ hui hpehꞈ g'a tuˬ yoˬ. Chi pa taw, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ aˬ htoꞈ ma htaꞈ yuˬ leh awˬ htaiˍ htaꞈ shawˍ tehˆ chehˇ le. Miˬguiˬ yaˇ htaꞈ taˇ ca shawˍ tehˆ, ngaˬ hui miˬguiˬ yaˇ maˇ heˆ. Mvuhˇ naw G'uiˬsha yaˇ hpehꞈ ve pa taw, G'uiˬsha yaˇ hk'a shuˍ ngaˬ hui k'oˆ puiˉ yaw puiˉ chehˇ puiˉ cawˬ puiˉ a shaꞈ teꞈ puiˉ tuˬ, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ leh a shaꞈ teꞈ laˇ ve G'uiˬsha ve awˬ ha hpu htaꞈ cuˉ leh, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ te g'a ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ la piˇ-oˆ tehꞈ, teˇ geh awˬ g'aˇ k'awꞈ piˇ daꞈ ve yoˬ mehˍ. Teˇ geh bon lawˬ sheˍ. Ha pehˇ uiˍ leh ha k'aˉ puiˉ jaˇ ve ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ, ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui awˬ pon daꞈ ve awˬ nyi awˬ haˉ teˇ hpaˍ hk'aˬ htaˇ kaꞈ G'uiˬsha gu taˍ laˇ ve htaꞈ g'a haꞈ yuˬ chehˇ leh awˬ bon uiˍ jaˇ. Shinˉ nyi mvuhˇ shawˉ naꞈ ve awˬ yanˇ chi hk'aw ngaˬ hui g'a nawˇ la ve, ngaˬ hui lehˬ G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve htaꞈ g'a shiˍ ve pa taw, chi teˇ hkui ngaˬ hui miˬguiˬ htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ yeꞈ kuiˉ ve awˬ yeˇ nawꞈ chehˇ ve chi teˇ hpaˍ ngaˬ hui baˬ maˇ g'a hpehꞈ ve lehˬ, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ yuˬ nehˬ chehˇ ve htaꞈ pa taw yoˬ. Ngaˬ hui lehˬ yuˬ nehˬ tuˬ ve chaw maˇ heˆ. G'uiˬsha chiˇ uiˍ chiˇ mvuh laˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ peuˬ ve pa taw, G'uiˬsha teh taˍ laˇ kuiˬ hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ g'a ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ ngaˬ hui htaꞈ hpehꞈ tcuh laˇ-oˬ. Bon nyi shinˉ nyi yaꞈ shawˉ naꞈ ve awˬ yanˇ htaꞈ taˍ teˇ nyi ma g'a kaˇ ve bon hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ na yuˬ henˇ yuˬ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha a loˍ htaꞈ ca leh a shaꞈ teꞈ g'a hpehꞈ tuˬ, G'uiˬsha ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ leh shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ sheˍ. Ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ sheˆ laˇ tuˬ ve nawˬ ve tcuh yaˇ cehˇ g'aˇ teˇ g'aˇ le ve meuˇ g'uiˬ mawˬ k'aw ha tehꞈ htaꞈ nawˬ htawˇ leh nawˬ yehˇ piˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui htawˇ ngaˬ hui g'a kaˇ ve bon hkawˇ shiˉ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˉ leh a shaꞈ teꞈ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ ga laˇ-oˬ. Bon yehˬ teˇ maˬ le le hk'aw bvuhˬ la chehˇ ve bon hkawˇ, bon yehˬ teˇ maˬ le le hk'aw lo tawˆ la chehˇ ve chiˇ mvuh hkawˇ hk'a peu-eˬ htaꞈ G'uiˬsha haꞈ yuˬ laˇ ve hk'a shuˍ, online awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, Zoom awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, teˇ geh bon g'a lawˬ chehˇ ve hk'a peu-eˬ kaꞈ, bon hkawˇ g'a kaˇ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ na yuˬ leh G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hpehꞈ tcuh laˇ-oˆ. A shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ a puˍ a pi teˇ g'aˇ htaꞈ tanˬ leh, awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ, yaˇ hawˍ yaˇ haˆ hk'a gaˬ awˬ to loˍ ve chehˇ sha ve, nyi ma dawˇ sha ve, caˉ mehˍ dawˬ mehˍ, zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ ve awˬ bon naꞈ laˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, chehˇ haˍ naˬ gawˬ ve chaw teˇ hpaˍ ve na kuiˬ gawˬ kuiˬ htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha gu na-e laˇ leh chehˇ ha cawˬ sha ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ htaꞈ piˇ laˇ sheˍ. Dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha ha k'aˉ leh, ha lehˬ dawˇ sha ve awˬ ceuˬ htaꞈ piˇ laˇ-oˆ. G'uiˬsha ve ha lehˬ ve bon hkawˇ kanˉ htaꞈ te chehˇ ve teˇ g'aˇ le geh nawˬ chehˇ piˇ ve hk'e, ha lehˬ ve bon hkawˇ htaꞈ g'a kaˇ ve chaw teˇ hpaˍ ve nyi ma htaꞈ kaꞈ nawˬ k'awꞈ gu laˇ sheˍ. Chehˇ kuiˬ mui kuiˬ maˇ cawˬ ve, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ maˇ cawˬ ve, veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ maˇ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ mawˬ htaˇ ngaˬ hui ga piˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon leh, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui teˇ hpaˍ bon lawˬ chehˇ ve bon lawˬ hkawˇ htaꞈ na yuˬ laˇ leh chi miˬguiˬ hk'oˆ lo hteˇ ve cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ k'awꞈ biˇ la tcuh laˇ tuˬ leh ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ cuˇ leh nawˬ ve kanˉ awˬ hk'aw yehˇ laˇ tuˬ nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ laˇ-oˆ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ k'awꞈ paˍ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Aˬmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. Mvuhˇ hpeꞈ loꞈ k'oˍ ve ngaˬ e, teˇ nyi peuˬ teˇ nyi bon chehˇ, caˇ tuˬ g'a caˇ leh yawˇ ve a shaꞈ htawˇ suh k'ai ve, chaw yaˇ ve a shaꞈ htawˇ kaꞈ, caˇ tuˬ ceh mawˬ leh vaˇ htaꞈ maˇ mawˇ ve ngaˬ e, hk'a shuˍ a shaꞈ teꞈ chehˇ laˇ. Chaw yaˇ a shaꞈ aˬ htoꞈ ma yuˬ leh teˇ nyi g'a tuˬ le. Teˇ pawˆ ceh g'a ve a shaꞈ, aˬ hk'e le te sho tuˬ laˇ. Caˇ tuˬ dawˬ tuˬ pon, awˬ meꞈ awˬ hponˇ pon, nawˬ ve a shaꞈ htaꞈ hk'e le sho tuˬ laˇ. Hk'aw hk'aw lo taˍ ve vaˇ, chu laˇ ve teˇ nyi gaˇ k'o, awˬ shaꞈ htaꞈ caˇ leh awˬ suhˍ htaꞈ dawˇ tuˬ a shaꞈ taˍ ve, chaw yaˇ ve a shaꞈ htawˇ kaꞈ, chaw maˇ maˇ awˬ pon a shaꞈ taˍ piˇ k'o, a shaꞈ teꞈ ve awˬ bon cawˬ tuˬ laˇ. Mvuhˇ hpeꞈ loꞈ k'oˍ ve ngaˬ e, teˇ nyi peuˬ teˇ nyi bon chehˇ, caˇ tuˬ g'a caˇ leh yawˇ ve a shaꞈ htawˇ suh k'ai